Kingullermik qinigassamik allamik qinigaqarpoq. Kingullermik 1983-iminngaanniillu imminut taasiuaannarpunga. Taava kommuninut qinersileqqaarama 79-imi Nuummi. Aatsaavissuaq 79-iminngaanniilli allamik qinersisussanngorluni misigisimaneq eqqumiilaartorujussuuvoq. Kisianni tassa ajunngilaq, inuit taamatut ingerlasarput. 1983-imi qineqqusaaqqaarnermini Sisimiuni naluttarfeqalernissaq qineqqusaarutaanut ilaavoq. Qaarusuullu iluani naluttarfittaarnissaq maanna pilersaarutaavoq. Taava massakkut Taseralimmi akiani naluttarfittaartussanngorpugut. Taamaalillugu itersaminngaanniit Qaarsuup iluanut immaqa takorluugaq taamaalillugu iluatsilersoq aamma nuannaarutissat ilagivaat. Soorunami assigiinngitsorpassuupput, kisianni taanna nuannaarutigivara aallartiffik taava naggaserfik taamatut oqaatigisinnaagatsigu. Sisimiuni qinersisartut qinersiviup ammarneraniit kingullermik qinersinermut sanilliullugu amerlanerullutik taasiartortut malunnarsereerpoq. Qinersisartut ilaata Hermann Berthelsenip borgmesteriusimanera ima nalilerpaa. Borgmesteritut inissisimanermini assigiinngitsutigut angusaqartarsimasoq, kommuneqarfipput eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma ataatsimut isigissagaanni sivisuvoq borgmesteritut inissisimanera, taamaammat isumaqarpunga massakkut pissusissamisoortut nutaamik borgmestereqalernissarput aamma periutsit, pissutsit isumaliortaatsillu nutaat atuutilissammata. Hermann Berthelsenip borgmesteritut sulineq nuannersutut eqqaamajumavaa. Sassaqqinnginnissaminut aalajangernerminiit ukiup affanngoreerpaa nutaamillu isumaliortaasaqartuarnissaq pingaartippaa. Kisianni pingaartupiloorujussuuvoq eqqarsariartaatit nutaat aamma aallarteqqinnissaat, taamaalillugu inuuneq qanoq oqassaaq siumut isigiuaannarluni pisinnaaniassammat unittoornaveersaartariaqaratta. Ukiut 18-it. Kakkaak. Taavalu massakkut taanna borgmester Hermann Berthelsen Sisimiunut attaveqarfigissavarput. Hermann, ukiorpassuit 18, ukiut 18-it borgmesterioreerputit, massakkummita qanoq, qineqqusaartut isigalugit ilinnut misigissutsikkut qanoq ippa? Tassa siusinnerusukkut oqaatigisattuulli qujanartumik piareersangaatsiarsimavara, taamaalillungalu misigisaq tupannarpallaannginneruvoq, kisianni eqqumiitsorujussuuvoq taamatut qineqqusaartorpassuit akornanni nammineq qineqqusaarani, kisiannili allamik qinersisussaalluni taamatut aamma nuannersorujussuuvoq. Kisianni partiiqatikka qineqqusaarneranni assigiinngitsutigut piareersaqatigilluartarakkit isumaqarpunga sakkussarissaartut, taamaalilluni saqqummernerminni aamma ajunngivissumik saqqummeqattaartut, aammalu soorunami qularnanngitsumik isumarisarsimasatta ilaannik aamma pissarserluarsimassasut aammalu sakkussamittut atugassaminnik peqartut. Ukiut 18-erpassuit borgmesterioreerputit, maqaasissaviuk politikeriuneq? Tassa oqarnikuunngilanga politikkimik tunngasumik asoorniarlunga. Taamaallaat maannamut oqarnikuuvunga kommunimi borgmesteritut asoorniarlunga, taavalu politikkimi assigiinngitsunik ingerlariaqqissaguma, taava piffissap tamanna takutikkumaarpaa, taamaammat pitsaanerussaaq ulloq ataasiakkaarlugit tigugutsigit, taava siunissap takutikkumaarpaa politikkimi aamma soqutigisaqarnera annertussanersoq, minnerunngitsumillu, minnerunngitsumik Sisimiormiut isumaga malillugu Siumukkormiunik sivisuumik Inatsisartunut ilaasortaatitaqarsimanngitsut aamma periarfissaannut akuusinnaassanerlunga taanna nalilersussavara, taanna qinersiartut Sisimiormiut Qeqqata Kommunermiut aalajangerumaarpaat. Taava ukua kommunalbestyrelsimut isertussat qanoq siunnersorsinnaavigit? Tassa siunnersussavakka kommunia ataasiummat, Qeqqata Kommunia, illoqarfitik nunaqarfitillu pivallaarnagit, kisianni kommunia ataatsimut ingerlanissaa aallaavigalugu suliniartariaqartut toqqissilluni imminut aamma qiviaqattaarpallaarani ingerlaneq tassaasussaammat kommuni pitsaanerpaamik aamma nukissaqarfiunerpaamik ingerlanissaanut aqqutissiuisussaq. Tassa taanna siunnersuutigerusuppara qinikkat nutaat aamma atorumaaraat. Immikkuutaarluta ingerlagaluarutta nakuitsuaraarsussaavugut siunissami. Inuit tamavitta arlaatigut misigisaqartarpugut puigunaatitatsinnik, puigorsinnaanngisatsinnik. Illit suna puigunaatsorsiariviuk? Tassa ukiut 18-it borgmesteriusimasutut taavalu kommunimut ilaasortaasimasutut ukiut aamma 30 sinnerlugit misigisarpassuusimapput. Kisianni aamma unnuk allat pigilaarniassammassuk, uannut tunngasunik oqaluttuarnissara pivallaarusunngikkaluarpara, kisianni misigisagut assigiinngitsut nuannersorujussuupput, immaqa pisimasut kingulliit ilaat aallaavigisinnaavara, tassalu naluttarfiliornissamut tunngasut eqqaaneqarmat nalunaarfigitikkatta Danmarkiliapallattariartunga ukioq kingulleq. Taava inuuleramali allagartamik nassatassannik tigusinikuuvunga Danmarkiminngaanniit, A.P. Møller Fondiminngaanniit pissarsiarisarput. Taavalu angerlarama nuliama nukap marluk ullutta tutipparput. Taamaammat taanna misigisaq eqqumiilaartorujussuuvoq, 50 millioner tutitaqarluni. Sininngitsuungajappugut unnuk taanna. Tutitaq puigunaatsoq. Suu. Taamaasimassaaq, ila. Suu. Ja. Hermanni, ingerlalluarina, ingerlalluarnissassinnik kissaappatigit, ja. Suu. Aap, kissaapparput. Ilissilu qujanaq. Suu. Massakkut unnuk manna aamma nipilersortitsillattaassagatta. Pele Møllerip nipilersoqatigiivi appitassagamik. Taakkuupput The Maestro himself, Pele Møller, ernera Glenn Møller, minnerunngitsumillu erinarsortuat Lone Josefsen, takanna suna atorniarpisiuk? Nuiaqaallurit. Nuiaqaallurit qulinni, tungutsorissuup ungusaa. Takulerakku pinnaraara, seqernup qinngoraa. Isinnik tagiartaraara, kusagisattut pivara. Sapaangatummi issoraara, sunaavami eqqaavarali anoripippani. Taama seqerngullu tarrippani, taava kingorna takoqqinnavissagiga. Nuiaqaallurit qulinni, seqinnarissuup qimataa. Ungaavalersoq erligaara, isappara tunga. Isinnik tagiartaraara, nungunera tikillugu. Sulili maannamut pigaara, ilunnit peernaveerlugu. Eqqaavarali anoripippani, taama seqerngullu tarrippani, taava kingorna takoqqinnavissagiga. Nuiaqaallurit qulinni, seqinnarissuup qimataa. Nuannivipput. Pele Møller Band qujanarujussuaq. Massakkut allarluinnarmut saassaagut, inuppassuit assigiinngitsorpassuit politikkikkut malinnaasarput, oqalliseqataasarput, meeqqammi taava qanoq malinnaatigiippat. Arlaatigut takusaqarfigilaartigit, Junior WOWOW-kkut aallakaatitsinnikuupput, takulaartigit. Tassa massakkut Atuarfik Hans Lyngemiippunga 4. klassit uninngeqatigivakka. Tassa taakkuupput siunissagut aamma taakkuupput isummersorluarsinnaasut. Atagu isumaat tusalaariartigu. Ullumikkut tassa qinersisoqarpoq kommunimut. Nalunngilarsi ila borgmesteri suunersoq. Aap, aap. Borgmesterinngussaagaluarisi arlarsi. Suna ilissi suliarissagaluarpisi, sulinitsigissagaluarpisi? Naluara immaqa, naluara taava sunerlugut. Borgmesterinngorutta. Ja, borgmesterinngortuugunngooq. Taava sumi sanatitsissagaluarpit? Illorujorujorujussuaq atuarfik aamma anginerusoq aamma taava arsaattarfik aamma anginerusoq. Taava meeqqat pinnguarsinnaalluni. Torrak. Ilissimi arlaannik amigaateqarpisi soorlu massakkut qinigaasussanut oqaatigerusutassinnik? Mangler I noget? Vil I gerne sige noget til de kommende kommunalbestyrelser? Ja, jeg vil helst have hende, der allerede er der. Det er ikke, fordi hun gør noget. Fordi sidste år, så sagde hun, hun ville gøre noget, men det har de ikke fået gjort endnu. Jeg kan ikke huske, hvad hun havde sagt, men ham, jeg allermindst han vil have, det er nok ham, der vil sætte varme kilder foran svømmehallen. For man skal ikke være i Grønlands vand for lang tid. Det er rigtig farligt. Og jeg ved overhovedet, hvordan i alverden skal han få det til at være varmt og lave bobler. Okay, så du mangler varme bobler, eller? Nej, det er ikke det, jeg mener. Jeg mener, han ikke skal gøre det. Især ikke om vinteren, fordi det vil alligevel, hvis han overhovedet får det gjort varmt, så vil det altså være lidt vildt, men det vil ikke være godt om vinteren, heller ikke om sommeren, for i Grønlands vand er det rimelig farligt at være i. Tassa imaattoq, qineqqusaarussutigisimasaat arlaata tassa ukua uunartumik pilersitsinissaq. Kalaallit Nunaannunngooq tulluanngilaq. Unagu aamma qanoruna? Jeg vil også lige sige noget, der ikke er godt, fordi der er nogen, der sætter forslag for, om der kan komme en rideskole derovre. Så problemet er jo, om vinteren hestene, det kan jo give sygdomme, så det også kan smitte andre børn. Så det er et problem. Nå, okay, så du mener, at vi ikke skal have rideskole alligevel? Ja, det mener jeg. Okay, tassa oqaatigivaa uuma nukappiaqqap uku hestinik ilinniarfiit imaluunniit hestertarnermik ilinniarfiit pilersitsisoqassanngitsoq meeqqat aamma napparsimalersinnaammata ukiukkut tuniluullutik. Tassa kikkuusimassanerpoq. Arlaannimmi kina aamma oqaasissaqarpa makku qinigaasussanut? Uanga aamma asiua pikkigilaarpara illu amerlatsikkusukkaluarukku maani Nuummi taava inuit aamma inissaqarneriniassagami aamma alla. Okay, taava tassa asii qinerusuppat, qinerusussinnaavat illu amerlatsinniarami? Aamma Nivi Olsen immaqa. Nivi Olsen, aap. Jeg synes også, det er sådan lidt en dårlig idé med det der med telefon. Sådan så dernede ved Sana, så for det der med kø, så synes jeg, det er ikke særlig god idé at sætte, hvad hedder det nu, sådan telefon, hvad hedder, arrangementer op, så den automatisk sådan ringer op, når det er ens tur. Men der er jo, man kan jo også være nummer 100 i køen, og så tror jeg ikke, det rigtig vil virke, når man er sådan, når der er så mange, som prøver at komme ind. Tassa neriuppunga qineqqusaartut tusaasimassagisut uku meeqqat oqariartuutaat Saanamunngooq aamma sianerniarneq tulluarpallaarunnaarsimavoq. Ja. Illimmi arlaannik oqaasissaqarpit? Illit borgmesterinngussaagaluaruit suna sanatissagaluarpit? Pisiniarfiit Nuummi H&M qalertillugu, taava pisiniarfiit amerlatinnerulerlugit illut aamma. Torrak, borgmesterinnguaraluarunigooq H&M-imi ammaassalerpoq pisiniarfiit amerlanerullutik illullu. Yes. Nå. Naggataamik aamma oqaasissaqarpisi? Kina oqaasigerusutaqarpa? Hvad er det nu, det hedder? Der er også nogen, der siger fra Siumut, jeg ved ikke lige, hvem præcis det er, men de vil simpelthen tage mange af Nuuks penge, for vi har jo en rig bank. og flytte den ud til kysten, til de fattige banke. Men det er jo ikke været smart, fordi så er det, til sidst, så er der jo ingen penge. Og så, hvorfor flytter dem ude på kysten ikke bare herhen? Ila, tassa oqaatigivaa Uuma Nukappiaqqap maanigooq kommunerput bankia ooriuteqarnermik taava Siumukkormiunngooq nuussiniarnerat sinerissami ajoralugu. Taava soormigooq sineriammiut nuuinnarunik, neriuppunga meeqqat oqariartuutissi tusaaneqarluarumaartut. Qujanarsuaq peqataagassi. Baajorniarsi meeqqatisi. Meeqqat inequnavipput assorujussuaq killitsinnanngitsuunngilaq. Ilimagaaraama ilissi qungujuulaarsimassasusi. Taava taakkua qimallugit illoqarfimmukassaagut, suleqaterput Malu Pedersen illoqarfimmiippoq maani Nuummi. Malu, susoqarpamita massakkut inissisimaffigisanni? Aap, tassa massakkut Katuap eqqaaniippugut. Tassa qularnanngitsumik ullumikkut aamma takusinnaasatsitut biilit ulapiinnavipput, tassa ingerlaaginnavipput. Taamaammat aamma taxat ingerlaaginnavittut aamma takuneqarsinnaapput. Taamaammat massakkut taxartitsisoq Jan Brandti aajuna nikorfaqatigaara. Janni, tassa illit ullaarlutit taxalerputit. Ingerlaarnerit qanoq ippa ataatsimut isigissagaanni? Ataatsimut isigissagaanni alutornartorujussuuvoq, assut ulapippugut ullumikkut. Kiffartuunniakkagut qinersisarfimmut, ullaap tungaaninngaanniilli kiffartuussisaqattaarpugut taakunga. Assersuutigalugu kiffartuussagut paaseriaramikku qanoq ulapaartigisugut qinersiartornerminni utaqqiisittarpaatigut taxameteri ingerlatiinnarlugu oqquteqqinneqarnissaminnut. Tassa ullaarlutit ingerlaalerputit. Qaqugukkut ullup ingerlanerani suna ulapinnarnerpaava ilissinnut taxartunut, taxartitsisunut? Nalinginnaasumik innuttaasut suliffillit asoorfiat nalaaninngaanniit assorujussuaq ulapippugut. Qinersisarfiup eqqaanut inissiffissaqanngingajakkatta ilaatigut ungasiartumut qinersiartortut niusariaqartarpugut qinersisarfiup ulapaarfiunermi. Uani ilaasut eqqarsaatigissagaanni oqallisigineqangaatsiarpa ullumikkut kommunimi qinersineq? Ilaana, assorsuaq ilaasugut oqallisigingaatsiarujussuarpaat, taakkartorpaat aamma nammineerluta malugisinnaavarput, kommunimi issiasuunikuuvugut kusanartumik ingerlatsisimasut. Taavalu aamma neriuuteqarfigalugu imatorujussuaq allannguuteqarpallaanngitsumik ingerlatsinissaq kissaatigalugu qinersinissartik soorlu Siumukanneq aalajangereersimarpasikkaa kikkunnut qinersiniarnerlutik. Kiffartuussuaq annertungaatsiartorujussuarmik ilaanerminni qinersineq pillugu assut oqqapput nuannersumik tamarmik isumallit siunnerfeqartumik qinersisarfimmut ornigunnerminni siunnerfigisimasatik oqaluuserisarpaat. Tassa qinersinerit, qinersiviit arfineq-pingasunut unnummut naammassipput. Arlaatigut malunnarparfik pingasunngoriartornerani immaqa ulapputilaartusi? Ilaana. Soorlu assersuutigalugu kingulliit tulliit ilaasorisakka oqartariaqarpugut malugisimaaraluarlutik pisussaatitaaffimminni misigisimagamik attartorpaatigut kiffartuutsipput taavalu qinersisarfiup eqqaani aamma utaqqisilluta qinersinissartik pingaartikkamikku. Naggataatigut unnuk manna qanoq atussamaarpiuk illit? Tassa maannakkut asuussuunga angerlarlunga taava malinnaajartussaavunga fjernsynikkut qanoq qinersineq ingerlanersoq sineriatsinni tamani. Aap. Tassa massakkut issittorujuuvoq aamma silamiilluni nillerpoq, kisianni tassa Janni Brandti taxartitsisoq oqaloqatigeqqammerparput. Tassalu maanngaanniit. Suleqaterput Malu Pedersen qutsavigaarput. Oqallisigisorujussuusimavaat qinersinertik. Massakkut allamut saassaagut, issiaqatigivara nunatsinni isumaginninnermi siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffianni siulittaasoq Sara Abelsen tamassa. Tusarparput qinersineq qanoq, oqallisigineqartorujussuuvoq. Aamma oqallisigineqartut ilagivaat qineqqusaartuninngaanniit isumaginninnermik socialrådgiverit. Arlaatigut illit maluginiagaqarpit? Ja, tassami tupinnaannartumik tamarmik qineqqusaartut, tassami tusagassiuutitigut tusaasat takusallu, tamarluinnarmi isumaginninnermi atukkat sullitagut eqqartortorujorujussuuaat qanoq pitsaasumik sullittariaqartiginersoq kisianni aamma meeqqat inuusuttuaqqallu annertuumik sammineqarlutik. Tassami nalunngilarput kisitsisitigut aamma ilisimavarput qanoq amerlatiginersut meeqqat inuusuttuaqqallu atugarisamikkut qanoq ajornartorsiuteqartiginersut. Tupinngilara kisianni aamma tassami isumalluarnarpoq. Taama amerlatigisut tamarmillu isumaqatigiillutik sullissilluarusummata. Eqqartorneqartorujussuuvoq aamma socialrådgiverit atugaat pitsanngorsarneqassasut. Ilissi taanna tusarluarfigivisiuk, Kommuneqarfik Sermersuumi taanna atorneqarpoq allanimi? Tassami nuna tamakkerlugu peqatigiiffipput, peqatigiiffiugami isumalluarnartutut tiguarput aamma pisariaqavippoq. Tassami nukissat amigarput. Isumaqarpunga aamma peqatigiiffitsinni ilaasortagut, ilaasortaanngikkaluartulluunniit inunnik isumaginninnermut sullissisut qasupput, suliat sakkortoorujussuupput, amerlapput, suliat ataasiakkaat tigummineqartut amerlavallaarujorujussuarput. Taamaattumik iliuuseqarfissaavoq. Sulinermi atukkat ilinniarsimasut, ilinniarsimanngikkaluartulluunniimmi sinerissami sulisutut atorneqarput. Isumaqarpunga tamarmik nukissanik tunineqartariaqartut. Soorunami uagut soqutigisarparput socialrådgiverit ilinniarsimasut atugarisaatigut pitsanngorsaavigineqarnissaa taanna peqatigiiffitsinni suliniutigigatsigu. Taava uagut isumaqarpugut taakku ilinniarsimasut peqatigiiffimmi ilaasortagut, ilaasortaanngikkaluartullumi aamma taakkua attorneqartarmata suliniutitsinni. Taava suliniarfigineqassasut sapinngisamik allaffissornikkut ingerlatsivinni aqutsinikkut aaqqissuussamik pitsaasumik sulinermik atugassaqartinneqassasut. Supervisionertarneq, aaqqissuutaq, isumalluutigisinnaasaq allanngoranngitsoq. Taavalu kisianni soorunami aamma nunatsinni kisitsisit nalunngilarput qanoq amerlatiginersut. Innuttaasut sullitatta atugarisaat qanoq pikkunartiginersut. Taava aamma pinngitsoornani ilaasortaqarpugut imaluunniit inulerisuusoqarpugut. Namminneq inuttut aamma attugaaqqasorujussuit taamatut inersimasut sumiginnaanerannik attugaaqqasut namminneq qanigisatik imaluunniit sullitatik attortiffigisartorujussuaq taamaattumik aamma taakku suliniarfigineqarnissaminnik katsorsarneqarnissamik allaat pisariaqartitsisimalunnarpoq. Ja, taava Qaasuitsup Kommuniani socialborgmestereqalernissaq eqqartorneqartorujussuuvoq. Arlaatigut tamanna socialborgmestereqaraluarpat socialrådgiverinut tamanna qanoq iluaqutaasinnaasoraasiuk? Iluaqutaasinnaassaaq kisianni aamma isumaqarpunga aaqqissuussilluarnikkut socialborgmestereqanngikkaluarluni. Piumassuseq tassani apeqqutaavoq. Qanoq aaqqissuussiniarnerluni tassami sullitassani amerlasuunik peqarpugut, suliassaqaqaagut, aaqqissuussilluarnikkut taanna aamma isumagineqartariaqarpoq. Taava isumaqarpit iluaqutaalluarsinnaasoq una socialborgmestereqaraluarpat ataatsimut isigalugu? Tassami ataatsimut isigalugu iluaqutaasinnaavoq. Apeqqutaassaarlu qanoq aaqqissuuteqqissaassanerlugu. Tamanna pissanganarpoq. Ja. Suu. Arlaatigummi maluginiagaqarpit ukua qineqqusaartut, qineqqusaarutittaat arlaatigut immikkut maluginiagaqarpit socialrådgiverinut tunngasunik? Tassani soorunami uanga ilaasortagut eqqarsaatigalugit, eqqarsaatiginngitsuunngilara. Socialrådgiverit ilinniarsimasut 260 tungaanut immaqaluunniit sinneqarpoq. Kisitsiseqqissaavik uanga ajoraluartumik suli piginnginnakkit. Naagukku 200 sinnerlugit socialrådgiverit ilinniarsimasut. Taamatut imminut apereqajaavunga. Pissutigalugu 56-iinnaat inunnik sullissisutut atorfeqarsimappata, ilinniarsimasullu 260, 70-illuunniit tungaanoorpata. Naamik sinneri. Nalunngilara uanga sulinermut atukkat pikkunarpallaarujussuarput. Akissaatitigut inissisimanerput ajorpoq, pitsaanerusariaqarpoq. Taamaattumik taakku eqqarsaatit qaffaqqajaaginnaavipput. Soorunami aamma qineqqusaarutit isumalluammeernartutut tiguagut, imatut meeqqat inuusuttuaqqallu pitsaasumik sullinneqarnissaannut tunngaviliissapput. Tassami inatsisiliortut, inatsisiliat malillugit uagut sullissisussaavagut. Taava kisianni ukua qinikkat kommunalbestyrelsimi qinigaasut. Tassaapput akisussaasut sinaakkusiisussallu meeqqat inuusuttuaqqat imaluunniit aamma inuit isumaginnittoqarfimmut saaffinnittariaqalersimasut, immikkut pisariaqartitsinertik aallaavigalugu, allannguerusunnertillu tunngavigalugu, sullinneqarusut, taakkuusarmata uagut sullittakkagut. Taamaattumik qineqqusaaruterpassuit tamakkua soorunami neriunnermik isumalluarnermillu pilersitsipput aamma tassami allaalluunniit ajornerulaartumik eqqarsaatinik taasaqassaguma tassami aamma taakkua pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Aasimmiaasiit tamakkuninnga oqalupput taava qanoq iliortoqassava taanna pissanganarpoq assut, qanoq pisoqassanersoq. Soorunami neriunneq taanna annertuneruvoq. Taanna kissaatigaarput. Iliuuseqarfigineqassasoq pitsaasumik sullitagut atugaqartinneqassasoq imaluunniit aamma uagut ilaasortagut pitsaasumik atugaqalissasut. Taava pissanganarpoq ukua qineqqusaartut ilumut neriorsutitik eqquutissanerat. Tassami taanna pingaartorujussuuvoq. Sara Abelsen, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit maanna studiamut. Ilissilu qujavugut aamma soqutigigassiuk tusassalluta. Tassa Sara Abelsenip taamatut oqaluttuarnera tusarnaareerlugu, ilaatigut oqaatigaa naggataata tungaani eqqarsarsimalluni aasimmiaasiit qineqqusaarutigineqarput meeqqat ikiugassat, inersimasut ikiugassat, ikiugassarpassuit. Inulerisut kisimik isumalluutaarpalunnerat qineqqusaarnermi. Ilissi qanoq isumaqarfigaassiuk? Sofia. Imaattoq qinersinissap tungaanut isumaginninnermut tunngassuteqartut taakkua annertoorujussuarmik pineqarput, initoorujussuupput. Aamma taamaattariaqarpasipput meeqqanut tunngassuteqartut suliat 4000-it sinnerlugit amerlassuseqartut takuarput ungasissorsuunngitsukkut. Meeqqat atuarfiannut sunniuteqanngitsoornavianngilaq, meeqqerivinnut sunniuteqanngitsoornavianngilaq, ilinniarfeqarfinnut ingerlaqqiffiusunut sunniuteqanngitsoornavianngilaq. Aammalu atuarfimminngaanniit, meeqqat atuarfianninngaanniit ingerlaqqinngitsoortartut qularnanngitsumik aamma tamakkuninnga ilaatigut patsisilimmik taamatut inissittoortarsimasinnaapput. Taamaammat isumaqarnarpoq tusaasat aallaavigalugit inunnik isumaginninnermut siunnersortit kisimik taanna kivissinnaagunanngilaat amerligaluarunilluunniit. Taamaattumik kommunalbestyrelsimut ilaasortanngornissaminut qinigassanngortittut suliassaasut aamma tamakkua ilagigamikkit. Taakkua kisimiillutik kivinniarsinnaagunanngimmassuk paasinninnera naapertorlugu immaqa allaanerusumik qanoq isilluni pinerput imalimmik kivitsinissamut suleqatigiittoqartariaqarpasippoq. Apeqqutaatinnagu politikkikkut inissisimaffik partii sunaanersoq. Massakkut iliuuseqarfiginngikkaanni taava apeqqutinngussagamik qaqugumi taava qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava? Una avannaani aamma eqqartorneqartorujussuuvoq socialborgmestereqalernissaq. Socialborgmesteri ilissi qanoq nalilersinnaavisiuk, iluaqutaasinnaava arlaatigut ukua socialrådgiverit atugaannut? Immaqami ulluinnarni sulinerminnut tunngatillugu ikorfartorfigisinnaasaat immaqa iluaqutaasinnaasut taannaassaaq, qularnanngitsumik ikorfartuutaasinnaassaaq. Kisianni tunngaviatigut tamatsinni eqqarsartaaseq pineqarunarpoq uani meeqqanut isiginnittaaseq, meeqqat innarlerneqannginnissaanik eqqarsartaaseq qanoq ittuunersoq uatsinni kalaallini maani Kalaallit Nunaanniittuni immaqa oqaluuseragutsigu tassani tulluuttorujussuussaaq. Aamma Muminneqarsinnaavoq apeqquserlugu pisariaqarnersoq, isumaginninnermut ataatsimiititaliat siulittaasoqareermata aaqqissuussinikkut periarfissaareermat taamatut isumaginnittoqarneq. Utoqqatsissutaaginnannginnersoq oqallissaarutigineqarsinnaavoq. Ila akisussaaffik uunga tunniukkaanni immaqa uagut attortariaqanngilarput ila. Taamatut oqallissaarutigineqarsinnaavoq ila. Periarfissaareermat isumaginninnermi ataatsimiititaliani siulittaasoqarneq sulisussamik taamatut. Qanoq iliortoqanngivissagaluarpat, soorlu Sofia oqartoq. Qanoq iliortoqanngippat, aamma malunnarami qinersinermi qinersinermut meeqqat atugaat amerliartortut, ilungersunarsiartortut, soorlu oqilisoqarsimanngitsoq ukiorpaalunni massakkut. Qanoruna iliortoqartariaqartoq, naluara socialborgmesteri iluaqutaasinnaanersoq imaluunniit suna? Aksel aallartikkaluarpoq. Sara oqarneratuut, isumaginninnermi siunnersortit taavalu isumaginninnermi ataatsimiititaliap suleriaasiata eqaallisarneratigut imaluunniit pisarillisarneratigut, immaqa pisariaarussinnaavoq taamatut atorfinitsitsinissasoq, takorlooriartigu taamatut atorfinitsitsisoqarpat taava allatseqartariaqassooq, allaffeqartariaqassooq, immaqalu sulisoqartariaqassalluni taava tamakkununnga aningaasartuutit immaqa ilallutik. Nammineq misilittagaqarnermigut tikkuagaaguna aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq ilumoortortaqarami isumaginninnermi sullissisut taavalu ataatsimiititaliap ammanerunermikkut taavalu taakku ilinniagaqarsimallutik naammassisimasut immaqa atugarisaasa oqilisaavigineqarnerisigut soorlu immaqa pikkorissarnik aningaasarsiaasalu pitsanngorsarnerisigut suliat amerlanerusut naammassineqarsinnaagaluarmata aamma Naalakkersuisut anguniagaanut ilaa pasimmat suliat amerlavallaat ikilisinneqassasup inuup ataatsip naammassisinnaasai amerlisillugu. Ikilisinneqarnissaa, ikilisinneqassanersoq pissanganarpoq. Massakkut Paamiutikassavarput, kisitsisit takoriartigit. Nuingajalissapput. Paamiuni qinersisartut 58 procent taasiartorsimapput, qinersiartorsimapput. Aatsaannguaq nuigaluarpoq aana. Tassani takusinnaavarput Siumut qinerneqarnerpaasimavoq. 649 qinersisut tassani 303 taasimavaat, qinersimavaat. Taava IA 168-inik qinerneqarsimavoq, Atassut 113-it, Demokraatit 44, Partii Nalerarlu 11. Qanoq ippat kisitsisit ukua ilimagisassin-, Kommuneqarfik Sermersuumi ilaa Nuuk aalajangiisuujuartartut nalunngilarput. Kisianni isumaliorpunga una isigalugu oqallisigineqartoq qinersinissap tungaanut, annertuut arlallit akornanniikkami. Qinersineq saqqanilliivissoq siorarsiorfimmut tunngassuteqartoq, saqqummermat. Taassuma kingornatigut apeqqutit immaqa akineqanngitsoortut arlaqartut nalornisitsilersinnaasut, inissinneqanngitsutut ittut imaassinnaavoq aamma sunniuteqarsimasinnaasut. Naluara. Pissanganarpoq takussallugu sinnerani qanoq issanersoq. Atassut una 12,3 procentimik, suu, siuariarsimammat, tupaallaatigilaarlugu soormitaava. Nassuiaatissaqarnerluni. Paamiuni. Qinigassanngortittut Atassuminngaanneersut nutaartaqarput Paamiuni. Taanna iluaqutaasimassaaq pinngitsoorani. Taava ukua IA-kkut Siumullu taakkua ukiuni kingullerni malunnarnerupput. Atassut pissanganarpoq partiitut maannakkut kommunimut qinersinermi qanoq siuariaateqassanersut malunnarami imaat. Tassani kinguaariit nikikkiartulersut taavalu taanna sunniuteqartoq oqallinnermut, saqqumilaarnerunermullu soorlu inuusuttut Atassutikkormiut niupput piffissaq kingulleq. Imaassinnaavoq tamakkua tamarmik unammilleqatigiinnermut ikiortaasut. Aap. Takulaarsinnaavarpummi. Suu. Qulit qinigaanerpaat Paamiuni kikkuusimanersut. Tassa Siumut siulliit marluk, Theo Knudsen, Tim Serreslevilu. Doris Møller Petersen, tassa taannaana qinigaalluarsimaqisoq aamma 70-init. Theo Knudsen Siumuminngaanniit 122, Tim Serreslev 93, Doris 70. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Henrik Rachlew aamma Asii Chemnitz Narup. Tassa aamma Paamiuninngaanniit Asii taasseqarpoq. Tassami aamma kommuniigamikku. Kisianni takusinnaavarput Paamiormioqatiminnik taasinerusimarpasipput. Ja. Tassa immaqa ilisarnaaterput kalaallit. Taasisarpugut nalunngisatsinnik. Tassami peqatigiinnermi qanitat aalajangiisuusartorujussuupput soorlu ulluinnarni inuunermut sunniuteqartut qinikkat, takusartakkat, tamakkua peqatigisat sunniuteqartarput. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq kommuninut qinersinermut taamatut nalunngisanik taaguisarneq. Immaqa Inatsisartunut qinersinermut Folketingimullu qinersinermut allaanerusarput, ikinnerusarmata periarfissat taavalu aamma nuna tamakkerlugu qinigassat aalajangiisuunerusarlutik. Taamaattuaannanngikkaluartoq ilaatigut. Demokraatinimi tamassakkut susoqarpa? Ila. Demokraatit uterfigeqqikkumaarpatsigit, Demokraatit Siumut, Siumummiipporooq. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen attaveqarfigissaarput, taanna Siumukkunniippoq. Nuunu, Siumukkunni massakkut susoqarpa? Aap, tassa massakkut Manhattanimiippugut. Maani inuit 150 missaanniipput, oqaatigisinnaavara maani fjernsynerujussualerlutik tassa malinnaagami. Illoqarfiit taaneqaraangata nilliarrattarput nuannaarlutik. Suaaqattaartorlu tassaavoq Naalakkersuisut siulittaasuat, Siumullu siulittaasuat Kim Kielsen. Kim Kielsen, qanoq misigisimanarpa? Tassa qinersineq massakkut naammassivoq, tassa qineqqusaarnikuupput tamarmik, nuannersumik qineqqusaarnikuupput. Aamma tamarmik takutitsilluaqqaat qineqqusaartitagut. Taamaammat qinersineq inernera pissangassutigivarput malinnaaffigissallugu. Massakkullu takusinnaavarput nunap immikkoortuini tamakkua illoqarfikkaartut kredsmandaatit tassa tulleriiaarlugit pissarsiarisaqattaarpagut. Aamma oqaatigerusuppara Illoqqortoormiini Atassut aamma suleqatigigatsigit tassani kredsmandat tappavaniit pissarsiarivarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Tulluusimaarnaqaaq tassa, Siumummiilluni nuanneqaaq, aamma maaniit qimaqaat. Kim Kielsen, nuna tamakkerlugu kisitsisit suli takutinneqanngillat. Kisianni arlaatigut annilaangassissaqarpit? Uanga Siumummiigama annilaanganavianngilanga. Tassa qilanaarpugut kisitsisinut tunngatillugu. Aamma ataqqisarpagut qinersisartut ajugaagitta ajorsaraluaruttaluunniit. Taamaammat annilaangananga maaniippunga aamma. Qujanaq. Aap, maannakkutigivarput aamma Sermersooq sinnerlugu kommunalbestyrelsimi qineqqusaartoq Martha Lund Olsen. Qanoq misigisimavit? Nuanneqaaq, aap, pingaartumik aamma unnummut Ittoqqortoormiuninngaanniit isertitaqarluta paasigatsigu assut nuannerpoq. Qiiammernarpullu, qiasunnguummernarlunilu. Nuanneq. Martha Lund Olsen, tassa una piffissaq ingerlasimavoq, naalakkersuisuusimagaluarput naalakkersuisuujunnaartitaallutillu. Qanoq massakkut misigisimavit? Ullumikkut nuanneqaaq, aamma qiimalluarpugut neriulluarlutalu, pissangaqaagut, aamma sinerisami tusartakkagut nuanneqaat. Pissangaqaagut, neriuppugut, aamma ajorinngilanga, qiimavugut. Illit nammineq pissangavit? Soorunami pissangavunga aamma tutsiullattaaleriarmat qiiammisaarluta, pissangalluta nuanneqaaq, qilanaaqaagut. Isernissat ilimagivit? Neriuppunga kommunalbestyrelsimi isissallunga, ja. Martha Lund Olsen, qujanaq. Maanngaanniillu tassa Manhattaniminngaanniit KNR-imut utertippugut. Siumukkut nuannisavissarput. Ila. Suu. Siumukkut ilissi qanoq ingerlassangatippisiuk ataatsimut isigalugu? qanoruna qineqqusaartigisut? Qineqqusaarnermi tupinnanngitsumik sineriak tamakkerlugu malunnarput, malunniusseqarput taakku soorlu Qaasuitsup ilarujussuani qineqqusaartut Siumukkormiut soorlu Uummannarmiut ilisarnaatigisarpaat Siumuqarfiunertik nunaqarfiisalu. Taava aamma allanik malunniupput. Kisianni ataatsimut isigalugit aamma soorlu Kujataa maluginiarussiuk Demokraateqanngilaq, Partii Naleraq immikkoortortaqanngilaq aamma. Taava aamma Avannaani Demokraatit ikittuinnaapput marluinnaapput qinigassanngortittut ataatsimut isigalugit tamakku nipilersoqataasarput. Ila malunnarnerupput partiit assigiinngitsut kattussuuffigigaat Sermersooq. Tamarmik immikkut qinigassanngortitsillutik taavalu aamma aalajangiisussat ilagiumaarpaat soorlu 13-imi kommunimi qinersisoqarmat partii Inuit, qanormaa, Partii Inuit. Taanna atuunnikuugaluarpoq aamma kattusseqatigiit atuunnikuugaluarput. Taakkua massakkut qinersinermi atorunnaarnikuupput. Imaluunniit malunniutinngillat. Aamma nalunngilarput kattusseqatigiit Naleqqamut nuunnikuusoq. Tamakku tamarmik qanoq inissitsiterumaarnissaa tassa pissanganartua. Siumut nunatsinni partiit annersarajuaannarnikuuaat qinersinermi tamangajanni, kisianni Inuit Ataqatigiit qinersinerit ilaanni qaangiillatsiartaq, qinersinerit tamangajaasa Siumut nukittoorujussuuvoq nunatsinni. Kinguariaraluaraangamiluunniit akunnerminniluunniit qinigaatitaat nikikkaluaraangamik partiini tamani, qinigaaffinni tamani amerlanerussuteqartuaannaq. Soorlu borgmesterit amerlanerpaat Siumukkormiuupput. Taavalu qinigaaffiit ilaanni aamma pisariaqartinneqarnerluunniit ajoraluarpoq partiini allani suleqateqarnissaat. Qinersisaat amerlasaqimmat soorlu Qeqqata Kommuniani. Aamma ilimanarpoq Qaasuitsup Avannarlermi taamaassinnaasoq. Kisianni suleqateqarnissaa aamma qinertarlugu. Qinersiseqartuarluartarpoq qinersinerit tamaasa aamma kommunimi. Tassa oqartoqarsinnaanerluni Siumuuneq aamma kinguaariinnut, kinguaariinninngaanniit nangitaasartoq angajoqqaat soorlu 79-imi namminersorneruleratta angajoqqaavut eqqaamangaarpagut naluara Siumukkuunersut, kisianni ukiut taakkua ingerlaneranni immaqa meeraasa aamma malikkaat. Taama oqartoqarsinnaanerluni. Immaqa arlalinnik pissuteqarsimasinnaagaluarpoq kisianni aamma pissutaaqataasoraara sumiiffinni amerlanerpaani nunaqarfiuppata, illoqarfiuppata angisuut akunnattulluunniit peqatigiiffeqarlutillu siulersuisoqartaramik. Taavalu siulersuisui aaqqiaginngittaraluarlutik kisianni tamatigut imminnut nassaariqqittuaannarsinnaasarput taavalu anigorlugu soorlu massakkut siulittaasut piffissap sivikitsukullaap iluani aaqqiaginngissuteqarput nutaajunngitsumik aamma siornatigut taamatut aaqqiaginngittoqartareerpoq. Kisianni immikkoortortaqarfiisa taavalu ilaasortat aalajaannerisa nukittutippaat. Suu. Taava massakkut Nuummi meereeratta avannarpartingaatsiassaagut Stina. Ila. Qaanaamukalerta. Aap. Suu. Pissanganaq. Suu. Aap. Masaana Holm Petersen, Qaanaamiittoq attaveqarfigissavarput. Kisitsisinngooq, kisitsisit pissavagut massakkut. Aap. Suu, Qaanaami kisitsisit takoriartigit. Qaasuitsup Avannaaq, Qaanaaq 71 procentit qinersiartorsimapput, inuit 320. Siumut aamma tassani siuttuuvoq 180-inik taaneqarsimagami. 8 procentimik siuariarneruvoq. Taava Inuit Ataqatigiit 86-it 10 procentimik siuariarnerulluni. Taava Atassut 51-inik qinerneqarsimavoq, kinguariangaatsiarluni 23,6 procentimik. Demokraatit marluk, Partii Nalerarlu ataaseq. Kisitsisimmi taakku qanoq oqaluttuarpat? Maluginiagassaavoq taavani siornatigut Atassut taaguunneqarluartaraluartoq kinguariarsimasoq massakkut. Taavalu naalakkersuisuutitaasut siuariarsimallutik. Qinersinerni piffissap ilaanni malunnaateqarluartartut ilagaat kina imaluunniit kikkut sassartitaanersut. Inuit aalajangersimasut taajugaluartulluunniit sassarneranni ilaanni taajuunneqangaatsiartarput. Taava kikkut eqqaariaratsigit. Siumorparparpassuit. Taagunneqarnerpaavoq, imaluunniit qinerneqarnerpaavoq Siumut Jens Immanuelsen taanna 46-nik qinerneqarsimalluni. Taava Atassut Pualuna Kivioq 45. Naligiingajaavipput taakkua marluk. Taava Siumut Masaana Holm Petersen 42-nik taaguunneqarsimalluni. Paasisinnaanngorparput Qaanaaq Siumut Atassullu taakkua qaniginerugaat. Qasuit Avannaata Siumukkunninngaanniit aqunneqarnissaa ilimanarpa? Oqareersinnaavugut taamatut. Uummannakku tamakku eqqaassagaanni. Tassa nalunartua. Nalunartua tassa. Ilimanarsinnaavoq kisianni apeqqutaalluinnarpoq qanoq partiit assigiinngitsut aalajangiisooqataassanersut. Siumut oqaatigiuminaattarpoq takuitinnagit kisitsisit qanoq agguataarneqarnersut. Kisianni soorlu Upernavimmi Atassutikkut malunniunnikuugaluarpoq siornatigut. Taava siulittaasuata nuunnerat, allamut partiimut nuunnera qanoq sunniuteqassanersoq pissanganarpoq. Taava aamma Uummannaq nalunngilarput Siumukkormioqarfiusoq taava Ilulissat qanoq ila partii Naleraqarpoq, Demokraateqarput. Taavalu aamma Atassuteqarput. Taakkua imminnut qanoq taasissamikkut qanoq agguataassanersut aalajangiisuussagunarsivoq. Aap. Siuliani aamma eqqaallatsiarneqartutut. Una oqaatigipallaalaassavarput kisitsisit kukkusimagamikkit. Taava Mikisuk Thomassenimut taaguunneqarnerpaavoq. 85-eraarsimalluni. Suu. Taanna. Aap. 85. Kakkaammeeraagavit. Suu. Qaanaami kisitsisit takoreeriaratsigit massakkut kujavartissaagut Qaqortumut Simon Simonsen, KANUKOKA siulittaasua, attueqarfigissavarput. Suligut piareersarpoq. Immaqa aatsaannguaq oqaluuserisatsinnut tunngatillugu Siumukkut qineqqusaarneranut tunngassuteqartoq. Imaassinnaasorivara aamma sunniuteqarsimanngitsoornavianngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuata akulerunnera oqallinnermut soorlu siorarsiorfinnut tunngatillugu. Taassumalu malitsigisaanik aamma Inuit Ataqatigiit Siumullu partiiata siulittaasuata akornanni isumaqatiginnginneq ersarissorujussuaq erserami. Taamaammat Siumukkormiut taamatut siulittaasuata sassarnera imaassinnaavoq aamma pissutaaqataasimasinnaasooq amerlasuunut taaguunneqarnera. Imaassinnaavoq. Aamma Qaasuit Avannaarlummut tunngatillugu una siuliani eqqaaneqareersutut Partii Naleraq qanoq taaguunneqartigissanersoq aalajangiisooqatarsinnaavoq. Kisianni aamma qinersinerup kingulliup soorlu 2013-imi Siumukkormiut arlallit taaguunneqangaatsiarput soorlu Ole Dorph, Palle Jeremiassen, Jess Svanelu. Amerlasuunut taaguunneqarpoq, taamaattumik aamma imaassinnaavoq allanngortoqangaanngitsoq allalluunniit partiit taaguunneqaraluarpata. Suu. Siumut piareersimanerluni. Ila, misiligut. Attaviginnissisimanersoq misililaariartigu imaalillugu piareersinnaanerluni. Ila. Siumut. Piareersimavit. Attaviginippit? Haluu Siumut. Ja, haluu, tusaavassi. Suu. Tassa kisianni pikeqaasi. Aap. KANUKOKA siulittaasua. Tusaavassi. Aap. Ajulaarami attavia. Aap, imaluunniit misilissavarput. Aap. Ja, tusaavassi. Nipikeqaasi kisianni. Aap. Siumut, arlaatigut illit ukua kisitsisit arlaatigut qanoq maluginiarpigit? Tassa soorunami uani annerusumik takusaqarpallaanngilanga. Kisianni tassa malunnarpoq allanngungaarteqarpasinngitsoq maannamut uanga maani takusakka eqqarsaatigissagikka. Ingammik maani Kujataani. Ajoraluartumik Tassa katersortarfimmiikkama kingullermi saqqummiussasi takunngilakka. Taamaammat maannamorpiaq inissisimanera killiffigilu akunneri ajornartilaarpakka. Taamaallaat Kujataani ukua pissutsit tassa taasinnaavakka tassa inissisimanerit annikitsuarakasimmik soorlu allannguallalaartut tassani IA siuariaallannguatsiartut malunnarpoq. Una qinersineq KANUKOKA formandiattut qinersineq una qanoq pingaartigiva, qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorunami pingaaruteqartukuluuvoq. Tassa ilisimaneqartutut kommunit maannakkut sisamaassimalluta tallimanngoqqitsissanngorpugut. Aamma kommunit ataatsimoorlutik naalakkersuisullu peqatigiillutik imaannaanngitsunik suliassaqarput. Taamaammat qinigaasissaq uani nutaami soorunami aamma suliassaqarput imaannaanngitsunik uani naalakkersuinik maannakkut aalajangerneqarsimasunik tassalu naalakkersuisoqarfinni suliassat ingerlatat sinerissami nuunneqartussat maannamut piareersarneqarlutik aamma ingerlanneqalertussatut siunniunneqarnikuusut piareersarneqalerput. Taamaammat imaannaanngitsorujussuuvoq una qinersineq aamma pingaaruteqartukuluuvoq. Simon Simonsen, aamma Siumummiut oqaatigaat Sermersooq Siumukkunninngaanniit aqunneqalissagaluarpat KANUKOKA-mi ilaasortanngussasoq, ilaasortanngoqqissasoq. Nuannaarutigissavat taamatut tusagaqarlutit? Soorunami tassa kialluunniit kattuffimmi ingerlataqartoq nalunngilaa pingaarnerpaarpaajusoq aammalu pisariaqavissuusoq kattuffimmi ilaasortaasinnaasut amerlanerpaat ajornanngippallu suleqatigiiffiit tamarmik ataatsimoorlutik ingerlanissaat. Taamaalilluni kattuffimmi nukittunerpaalluni aammalu ataatsimoornerpaalluni ingerlanissaq qulakkeerneqassammat. Taamaammat tusagaq nuannaarutigivara soorunami pissangassuunga. Aamma neriuutigivara siunissami aggersumi arlaannaalluunniit ajugaasagaluarpat Sermersuup Kommuniani suleqatigiinneq ingerlateqqinneqartariaqartutut isigalugu oqaloqatigiittarnerit piffissami aggersumi ingerlanneqarumaassasoq aamma KANUKOKA-p tungaaninngaanniit taanna oqaatigereernikuuarput assut kissaatigalugu aamma ammaffigalugu. Taamaammat neriuutigivara uani Sermersuup Kommuniani qinikkatut inissisimallutik ingerlalertussat qinigaaffimmi nutaami aamma suleqatigiinneq anersaaralugu kattuffimmik ingerlatseqataanissamut piumassuseqarlutik ingerlanissaat qulakkeerneqassasoq. KANUKOKA siulittaasua Simon Simonsen qutsavigaarput. Aap, nipilersukkanik aamma tusarnaaqqilaartuugutta nuannerpallaaqaat. Qiterujussaagut. Aap. Avalaappakka. Aap, Pelle Møller aamma ernera, Glenn Møller aamma Lone Josefsen. Dejligt nuannissaasi. Tamassa. Appiitsi suna. Naapissagaangakkit. Naapissagaangakkit illit takorloortuaannarpagit. Tarniga ilinnittuaannarami sumiiffigisanni tamani. Suna tamavimmi tunginnut piffissaq sunngittaqaaq. Ilaqimanermik tunissavagit illit kisiviit pissanni. Naapissagaangakkit illit takorloortuaannarpagit. Tarniga ilinni tuaannarami sumiiffigisanni tamani. Suna tamavimmi ilinnut piffissaq suunngittaqaaq. Ilaqimanarmik tunissavagit illit kiisivit pissanni. Illit kiisivit pissanni. Nuanniipput ilissi nipilersortut, nipilersorneqarneq nuannaritigivilisiuk tusarnaassallugit? Nuannersorujussuuvoq. Aa. Nuannersoq. Tassa Piilik Erniinik nipilersullaqqit. Assorsuaq. Tusarneq nuannersortunissaarlutillu. Pingaartumik Vaikatsikkormiunik peqateqartarsimasut. Tusarnaarlugit nuanniivittarami. Suu. Ja. Taava massakkut oqaluuserisassatit ilagivaat tassa kommunimut qinersineq suli eqqartorparput. Massakkut sunarpiaq pissangavisiuk kisitsisit ukua takoreersimaleriaratsigit? Aatsaannguaq Kujataaninngaanneersoq oqaloqatigisarsi Simon Simonsen, 2013-imi qinerneqarpoq 282-inik. Taasinernik 15-inik ikinnerulaaginnarluni Jørgen Wæver Johanseniminngaanniit. Uani qinersinermi taakkua qanoq inissisimanissaat pissanganarpoq. Aamma una kommunimut qinersineruvoq, kisianni aamma soqutiginartorusinnaavara Jørgen Wæver Johansenip qanoq nukittutigaluni borgmesteritut inissisimanera, kisitsisitigut takugutsigu qanoq innersoq. Pissutigalugu aamma Jørgen Wæver Johansenip partiit Siumut siulittaasuata tulliata aapparigamik. Taakkualu partiit Siumut aasaru ataatsimeersuartussaapput. Taamaammat massakkut qanoq nukittutigaluni ingerlaqqinnissaminut tamanna qanoq atorluarsinnaassaneraa pissanganassaaq takussallugu. Suu. Taava massakkut inuit siumut takoreeriaratsigu Inuit Ataqatigiit massakkummi ilaa qanoq imaluunniit suleqaterput Malu Pedersen sumiinnersoq takulaariartigu. Malu, sumiippimmita? Aap, tassa massakkut Iggumiippugut, tassa Demokraatit ataatsimoorfianni. Massakkullu inoqataarpoq, tassa eqqaasinnaavara immaqa inuit 30 missaat maani, 30 40 missaat maani ataatsimoorput. Massakkullu nikorfaqatigaara Tille Martinussen, tassa Kommuneqarfik Sermersuumut qinigassanngortittoq. Tille, hvad føler du lige nu? Jamen, vi er jo rigtig spændte. Vi er jo ikke nået så langt i optællingen endnu, men vi glæder os rigtig meget til at se, hvad resultatet bliver. Vi er rigtig, rigtig glade indtil videre. Vi kan se, at vi allerede er gået frem i forhold til sidste gang, så det er vi rigtig glade for. Hvordan har I så tilbragt dagen? Jamen, vi har jo stået udenfor, eller været rundt på radioer, eller lige har været hjemme og taget en lur på en halv time. Jeg tror, vi alle sammen mangler lidt søvn, og så har vi så fået noget godt at spise her, noget godt at drikke, og sidder og hygger os nu. Og endelig kom ned forbi og hils på os på Café Iggu, hvis det er. Vi vil rigtig, rigtig gerne se jer. Ja, så alle er velkommen her. Ja, bestemt. Alle er netop velkomne her. Hvad er så planerne resten af aftenen? Jamen, vi skal jo sidde åndeløst og følge med i, hvordan stemmerne kommer til at fordele sig, og vi håber jo selvfølgelig, at vi får et kæmpe flertal. Ja, mange tak for det. Yes, massakkullu aamma allamik nikorfaqateqarpunga, tassa Poul Hansen, aamma Kommuneqarfik Sermersuumi qinigassanngortittoq. Poul, qanoq illit misigisimavit massakkut? Soorunami qanilliartornera pissangasorujussuuvunga, aamma nuannaarutigivara sassaqqissinnaagamma. Tulluusimaarutigivara angusimasakka massakkut nalilersorneqassammata. Aamma qujamasuppunga qinersisorisimasannut,